Hey guys, may gabi sa inyo ang iniklik na video about sa akong social media, sa akong Facebook to be specific. Nang subong wala ko Facebook, muna, kaya gusto ko na i-share, kag nga wala ko Facebook subong. Nagsugod man ni last week, ng November, basta last week to, November 23 or 24 to, ng Saturday to, nag-try ko, muna akong churchmate, na hindi ako kuno ma-search sa Facebook, ay may send sa tayo na file. Tingala mo, kaya duwa mo kadundom, nag-login ko or nag-deactivate. Kaya biyagin black ko siya balahaw. Kuha ko akong cellphone, kaya ginano ko dahil ginopen ko, hambak, nakabutang has been expired na ko no, login, the session has been expired. So, nag-try ko login ni Watt, yun, nakita ko na, may problem. So, gusto sang YouTube, i-confirm ako na identity, na kung ako manggid balahaw, so amo to okay na tani. And then gusto niya mag-send confirmation code. Ang confirmation code naman nang ginasend sa number sa high school pa ko, 2007 pa to. Amo na ang problema nang wala ako ginatago na option. Usually kung gusto niya i-confirm ang identity, ginatagan niya ko email, number, amo na kag trust me, gibutang ko ako email kag current number, ang subong ko na number, pero gipili iya i-confirm ang akon number sa high school pa ko na wala ko gin kakasbi amo na. So amo na subong nyawan kapangita pa ko ng pamaagi para ma-open ko account. Subong as in mga isa na ko kasi mana since November 23 pa ko tubla mo na hindi ko ma-access sa akong Facebook. Amo to 1 week na ko subong wala Facebook kag no medyo man balahaw, do ka lain naman. Amo na, ang ginafo ng more ko subong sa Instagram, ko open, kag sa YouTube, amo na, ang do hambal sa mga, sang kilala ko, ng, do blessing, manibalahaw. Amo na, kay, at least do nakapuway ko sa social media, amo sa Facebook, kag do may mga na-realize ko, nakatawhay gali sa kabuhi, kung wala ka, katawhay gali sa kabuhi, kung wala, Facebook, balaw, na do wala ka palibugan, amo na tag do hindi ka up to date, amo lang gali hindi ka up to date sa mga current na mga joke, tag sa mga memes da kay kunong trending subong sugid sang kilala ko do uso kuno subong ando puti na van nagapangwa balahaw amo sa Facebook. So guys, amo na subong ginatry ko contact ang Smarty basi mamuliga ko nila ng amo na kabay tayo mamuliga ko nila. So amo na guys, kung i-try nyo bala search subong ako na account sa Facebook, search nyo Jared Kaiser or click ang link below as yung wala gini magwa. Amo na. So guys, sa mga tao da pasensya gid ko hindi nyo makontak. Kung gusto nyo ko kontakon sa number ko lang or sa akong Instagram, i-DM nyo lang ko. So guys, thank you again sa paglantaw. I'll see you on the next video. Bye!